batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismilláhir Rohmánir Rohím. ARSA Youth Union Mojlisor mukabel dost ahbab, tamam mozlum Rohingya zati, ma bab báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji Bangladec muhajir kemor hóbor, ma boinaindor hóbor, onora fura koumor muúntu tuli dóra za. Ji Bangladec muhajir kemor mazé endilla kessú guruf ókkol baniyaré ekonor thaimor mazé ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr fuain ókkol dóribolla buli endilla mocwara ókkol gorédde fúna zar. Bangladec muhajir kemottún ma boinaindor report ókkol zanadde, yián onora fura koumor muúntu tuli dóra zar. Ar inor sombonde onora kessú murubbi ókkole discussion goriba buli aca gorir. Ji añár torfóttu Bangladec muhajir kemor mazé héndilla zozzali zalomi hálot ze tará niki goriba, Rohingya koumolla ze tará Arkanor zobinor mazé izu bizu zolor mazé fukore zukore hábaiyaré nizor bibiyaindor, nizor ma bafor cúk cantire no saiyaré tará aziya dase dholor fani uore uore dase tará ki gorér, zindigire guzarer. E manúic inore dase tuáñra duk dibolla, hosto dibolla, aijjó foijjonto báfodde óito gile Allah tuáñrare honottóma maf no goribo. Yar bade Rohingya zonogone tuáñra honottóma maf no goribo. Tuáñra zetodilla guruf baniba bano, lekin ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyre honottóma tuáñra hótom gori no fariba. Há, kessú luksanor mazé loi zai fariba. Luksanot loi zaiba de híyan tuáñr luksan ar Rohingya zatilla luksan, yiánor uore dase onora báfa sinta goriba buli aca gorir. Añí onora hár uggwá Rohingya zatore request gorir de, héndilla zodi onorattu goribolla buli uddecco gán asé de óito gile, ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyre hosto hosto ókkol dibolla tuáñra héndilla goddar ókkol nile de óito gile tuáñrar zomboccár goddomore luwa zaibo. Aca gorir añár hotáre buzi faijjo. Onora hár uggwá murubbi ókkolore át thengot fot doriyaré request gora zar, endilla kodom ekkán no loiba, ze kodomor zoriya Rohingya koum zulum za. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, iín Rohingya koum, iín Rohingya zonom, Rohingya cúddor bafor zonom, cúddor bafor, cúddor mar zonom óile ARSA Arakan Rohingya Salvation Army báiyain aziya tará hondilla mehénot ókkol gorédde Arkanor zobinor mazé onora dekí faronne, ó mar ma boinain ókkol. Ó Rohingyar bútore háin ókkol, goddar ókkol uiththé de, goddar ókkol miti zogói na tuáñra. Rohingyare hoto perecani ocánti ma rakíba. Ó zalem ókkol, zalemigiri no goijjó na, meherbani gorí. Assalamu